Икӗ хут Совет Союзӗн Геройӗ, авиаци генерал-майорӗ Андриян Николаев космонавт-летчик ҫуралнӑранпа 86 ҫул ҫитет. Мухтавлӑ ентешӗмӗре сума суса паян республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен библиотекинче тӗлпулу иртрӗ. Шупашкарти Андриян Николаев ячӗпе хисепленекен вуннӑмӗш шкулта вӗренекенсем космонавт пирки нумай пӗлеҫҫӗ пулсан та унӑн пурнӑҫӗпе ӗҫ-хӗлне тӗпчеме чарӑнмаҫҫӗ. Хальхинче чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗн ҫуралнӑ кунне халалласа ирттернӗ уявра вӗсем Чӑваш Республикин космонавтикин ветерансен канашӗн председателӗпе Евгений Южалинпа тӗл пулчӗҫ. Ентешӗмӗрпе ӗҫленӗскер Андриян Григорьевичпа ҫыхӑннӑ чылай саманта аса илсе каласа пачӗ. Чӑваш кӑйкӑрӗн уҫлӑхалла выртнӑ ҫулӗ такӑр пулманнине Евгений Николаевич илсе килнӗ сӑн ӳкерчӗксем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫа кӗртессишӗн сахал мар вӑй хума тивнӗ космонавтӑн. Андриян Николаевӑн мухтавлӑ ӗҫӗ-хӗлӗ нихӑҫан та манӑҫмӗ. Ӑна малалла тӑсакансем ӳссех пыраҫҫӗ. Шупашкарти вуннӑмӗш шкулта вӗренекенсем Андриян Николаевӑн ҫутӑ сӑнарӗ вӗсене пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйлама пулӑшассине, унӑн тӗслӗхӗпе хавхаланса Раҫҫей юрӑхлӑ ҫынсем пулма тӑрӑшнине пӗлтерчӗҫ. 2004 ҫулта пирӗн шкулта ҫамрӑк космонавтсен отрячӗ йӗркеленнӗ. Ҫак отряд космоспа ҫыхӑннӑ ӑмӑртусене, конкурссене хутшӑнать, малти вырӑнсене йышӑнать. Пиллӗкмӗш сентябрьте кашни ҫул шкулти ачасем ун ҫуралнӑ ялне кайса ҫӳреҫҫӗ. Андриян Григорьев ятне асра тытатпӑр, ун пек пулма тӑрӑшатпӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов.